Cerdd mewn Mydr a Godl ydy Colli Iaith gyn Harry Webb. A mae Mydr a Godl yn menthyg ei hun ar gyfer can, achos dyna di'r rhan fwyaf o ganeuon, cerddi mewn Mydr a Godl. Mae yna ryw rhythm arbennig ac mae llinellau yn odli wrth gwrs efo'i gilydd. A pan mae rhywun yn darllen y gerdd yma, Colli Iaith, mae rhywun hefyd yn ymwybod yn clywed Heather Jones yn canu y gan, ac felly mae Mydr a Godl yn gwbl addas i'r gerdd yma. Ac yn ei lle cael clebar brain. Wel, gewch chi ddim sŵn mwy cras na chlebar brain, a chewch chi ddim sŵn mwy pirsain na yr hen alawon neu gorau yn diasbedain, a dyna'r sŵn da ni'n glywed yng Nghymru heddiw. Yn anffodus, da ni wedi colli yn hen alawon ni, sŵn yr hen iaith. A mae'n ddiflas yn bod ni yn gorfod clywed sŵn y clebar erbyn hyn. Un elfen bwysig sy'n y gerdd ydy'r elfen o restru. Mae restru 4 lle arbennig yn hanes ni. A maen nhw wedi dod at ei gilydd achos bod nhw'n 4 lle sydd wedi cael eu colli. A mae'r gair colli yn dod o'i blaenau nhw. Colli, elan a thryweryn, colli cleirwen a llanwddyn. A pan mae rhywun yn meddwl bod ni yn colli yn tir i estron, mae hwnna yn gwneud y peth yn fwy cignoeth, yn bod ni'n colli rhywbeth mor werthfawr a thir na ddaw fyth yn ôl. Y gair amlyca sy'n y gerdd ydy'r gair colli. Mae'r gair colli'n cael ei ailadrodd nifer o weithiau drwy'r gerdd, a beth sy'n yma ydy rhyw fath o restr o'r hyn ydyn ni yn ei golli yng Nghymru heddiw. Ond wrth gwrs, mae'r diweddglo yn defnyddio y gair cael, yn bod ni yn cael, a bod y colli yn diflannu erbyn y diwedd, ac mae'r cael sy'n ben ar ddiwedd y gerdd. Un cyferbyniad hir ydy'r gerdd mewn gwirionedd. Cymwch y pennill cyntaf enghraifft. Da ni yn clywed colli hawen, colli barddas, colli'r holl bethau sydd yn dda, sydd arbennig ynglyn â'n hiaith ni. Ac ar ddiwedd y pennill, da ni yn cael y bratiaeth fas. A dyna beth da ni'n glywed yng Nghymru heddiw, yn fwy na yr awen ac yn fwy na seiniau barddas, bod ni yn clywed y bratiaeth yma. Mae'r trosiad ar ddiwedd y gerdd cael yn ôl o borth marwolaeth. Yn dangos pa mor bell mae pethau wedi mynd yn bod ni'n gorfod siarad am borth marwolaeth, y drws tuag at y diwedd. Ond bod ni wedi cyrraedd fanna, da ni ddim wedi mynd yr un cam eitha tuag at farwolaeth. Ac felly mae'r gerdd efo'r trosiad yma yn gorffen yn obeithiol tu hwnt.